Ani video nai tongnai bayapsong norokno haino hai ani paithakni khumbakno phunukjak phirunai. Obo last season wngwi tongkha February talni. Aboni bagwi ani khumrok babrai chabaikha, swkang watwi rogo manjak baikha ba. Aboni bagwi tabuk se gulap barnani chengwi phaio, taklai bisio belai lerkha. Aboni bagwi norokno kisa phunuk langnai teibo ani khumbak. Belai kheno oro sip sip tongthotok wngwi tongjak ani khumrok. Bayapsong naidi, obo khe kuphur jat. Obo aswk kwbang tor thaiya. Kuphur jat belai khe hai phano bini bubar bango. Bwkrwirok kwbangma wngwi tongo. Obo khe naidi bayapsong. Obo le belai kheno sen gwnang, belai khe motom. Bini bahai jip jip phai tongo. Bini bahai mankhe bwswk se khapang kha swrang bayapsong, mwktwrwi se lik lik phaio ang. Hachalni simi se bini bahai jip jip manwi tongo. Obo kekdrop ordek se kiyok kho. Bini teibo kotor khe bo kiyogo, kotor khe baro. Kisa bardrop siko. Bayapsong belai khe bini bahai motomo sen tongo. Bahai jip gana phaisi manya bayapsong. Mwktwrwi se lik lik phai thango. Gulap bubarni bahai mano bai. Ang ba nogo ani bwrwi walai phuru hwnkhe ang nogo bo bai tongya, phatsa phaiya ani gulap bai se tongphaio. Bwswk khapang kha swrangwi tong. Ani bwrwi no sudu nang pogwi thango aphuru khe. Gulapni bahai mankha hwnkhe belai kheno motom, mwktwrwi se lik lik khe phaio bayapsong. Ani khomo piyarok bwswk modo nongphaibai, larimarok phai modo nongphaio piyarokbo. Naidi. O khumbo belai khe mo motom. Modo bo tongo. Aboni bagwi joto piyarok tei larimarok phaiwi modo nongphaibaio ani khum buaro bawi. Borok bo belai khe tongthokjago khum buaro hwnkhe. Last season ba ang norokno tei waisa phunuk lak phinai bayapsong ani khumrok bo bahai wngbaikha. Thanai o watwi manjagwi naidi bwswk babrai chawi churi baiwi mokhlai thangbaikha. Aboni bagwi tei le kwbang dwgwi tonglakha. Borokni gorom chaya wng thangbaikha. Naidi. Oborok bo naidi belai khe naithok khe barwi tongmani jora. Obo le teisa jora dwgwi tongano. Teisa sal dwgwi tongano oboni khe. Naidi bini gorom rok naithok langmani o khumni bayapsong. Oro bo haino nokni bwsai wng tongkhe chwla wng tongkhe khum kaidi. Chwla rok khe ba khum kaidi, bwrwi rok khe ba kholoi kandi. Obo hai kheno khapang kha swrangwi tong naidi. Naidi. Chwla rok khum kai hai khe bwrwi rok khe kholoi kanani nangpho. Bayapsong ahai ya de. Bwrwi chwk bwra rokni kok khwnamani. Obo haino norok bo. Khoroksa khum kai khe tei khoroksa norok kholoi kandi. Khumno mwchang rwdi. Naidi abo belai khe naithogo norok ano comment rok khlai sahordi. Khumrok naithokjak tongkha hwnkhe. Tumungno oboni norok chara rok nangkhe bwsa rok nangkha hwnkhe norok ano comment khlai swnghordi. Ang norokno sahornai je mansak. Borok babrai chabaikha tei yang khaksa khe barwi tongkho tei kaisa khe bwkrwi rwi tongkho. Tabuk khe obo chengwi tongjakkha gulap. Swkang ang norokno phunukphuru barliya hwnwi ang kha chongwi tongmani, kha thwi tongmani. Tabuk le bwkrwi kwbang khe rotomwi phaibaio, tabuk le bar sinai. Yango bo tei kaisa naidi, bwkrwi kwbangma khoiri colour obo. Naidi, obo khe babrai se chakha. Tei kaisa o yango tongo bwkrwi. Naidi. Gulapni goron bwswk naithok. Bwswk bo bahai motom sen khoiri colour. Doi bo babrai chaya. doi bo kiyokya. Belai kheno dwgwi tongo. Tei kaisa bwkrwi kwrwi tongo. Obo belai kheno naithok, belai no sen gwnang. Aswk kheno sip sip tongthogwi tongkha ani khumbar. Belai khe naithok. Ang norokno tei phunugwi manglakha bayapsong taklaini bagwi le. Orono, omono paithak tonwi sinai hwnwi ang sat sakao kaui phaimani. Norokno last paithakno tei kisa phunuk sinai hwnwi. Belai sen gwnang obo. Bwswk naithotok no sip sip wngwi tongkha naidi ani gulap khum. Chwla rok khe ba khum khulwi nahardi, bihik rok no khe khaju bo rwdi. Haiya da bayapsong? Khum no kaikhe khum kholwi kanani nangphu. Hinkhe se khum rok bo ahaino khapang kha swrangjak pho. Borok bo khum wngwi achai phaimani boni goron no bwrwi rokni khaju o berwi kwlang manya khe borok bo ahaino khapang kha swrwngya wngjago, khum rok bo ahaino. Oboni bagwi chwng chwla rok khe bo khum kainani nango, bwrwi rok khe kholwi kanani nango. Bayapsong, obono norokno kok kwcharwi kwlangmung.